Governu Timor-Leste sei harii monumentu rezisténsia atu oinsá jerasaun foun sira bele kontinua banati tuir hahalok ne'ebé jerasaun tuan sira husik hela. Oinsá atu tau netik ahi ida iha monumentu ne'ebé harii ne'e nia laran, atu nune'e bele fó naroman ba rai ida-ne'e. Nia mós informa liután katak, rai ida atu kore an husi ema ida mak tenke mate no fakar an mak foin hetan ukun rasik an. Tanba ne'e tenke fó omenajen ba erói sira ne'ebé mak fakar ona sira-nia raan ba rai ida-ne'e. Monumentu ida-ne'e hatete mai ita katak ahi sei atu lakan rohan-laek. Chama eterna. Chama eterna ka la'ós mai husi natureza normál, naturál. Mai husi ita-nia vontade rasik atu hatudu katak ahi ba independénsia, ahi ba defeza, ba defende ita-nia soberania, ahi ba defende ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku, tuir ita-nia vontade rasik, sei lakan rohan-laek. Iha fatin hanesan, reprezentante Primeiru-Ministru António da Conceição, atuál Ministru Edukasaun hateten, lansamentu ba primeira pedra ida-ne'e hanesan símbolu nasionalizmu ida hodi hanoin hikas maluk sira ne'ebé mak mate ona tanba luta ba rai ida-ne'e. Atu halo lansamentu ba primeira pedra ba monumentu Chama Eterna. Monumentu ida-ne'e sei harii iha fatin ida-ne'e hanesan símbolu de fomentu ba espíritu nasionalizmu nian, hodi hanoin hikas fila fali sira ne'ebé mak mate ona iha namkari iha foho no mota-kuak sira. No mós nafatin atu fomenta ita-nia espíritu nasionalizmu ba nova jerasaun em geral i em especial iha fatin ida-ne'e. Monumentu ida-ne'e atu reviu fila fali espíritu nasionalizmu rezisténsia nian, no monumentu ida-ne'e ho objetivu atu hanoin fila fali erói sira ne'ebé mak luta ba ukun rasik an. Madalena Horta, Lucia Ximenes, STL News.